Janganlah terkejut bila orang Islam rasa bimbang dengan ziarah untuk mengenali agama lain itu dilakukan di Malaysia. Kebimbangan itu ada asasnya. Sebab begitu meledaknya, artinya religious pluralism, iaitu pluralisme dalam beragama ini di dunia sekarang, yang melihat agama itu sama. Soalan tentang Hanayo, YB Hanayo, saya kena menjawab ini. Orang minta saya menjawab tentang rakam baik-baik ya. Mohon sampaikan pada YB, insya-Allah, tentang satu isu yang ada berkaitan dengan Hanayo, YB Hana, berhubung dengan program Jom Ziarah Gereja. Dan saya tidak perincikan sangat, tapi jika program itu program yang terbuka juga kepada orang-orang Islam, termasuk remaja-remaja Islam, kalau program itu melibatkan juga orang-orang Islam, sepanjang pembacaan saya pada awalnya melibatkan juga orang-orang Islam, remaja-remaja Muslim, ya. Tapi saya berlapiklah. Kalau program itu melibatkan juga remaja-remaja Islam, saya nak berikan beberapa pandangan. Pertama sekali, tujuan YB itu mungkin baik. Tujuan YB itu mungkin baik. YB Hanayo, saya tidak terkejut kalau saya mengatakan bahawa tujuannya memang mungkin suatu yang baik, sebab nak mengukuhkan perpaduan dalam sesebuah masyarakat majmuk. Maka berkemungkinan dengan adanya program ziarah menziarahi rumah-rumah sembahyang, tempat-tempat sembahyang pelbagai agama, mungkin akan membantu kepada keharmonian kaum dan juga perpaduan kaum yang berhubung rapat dengan orang-orang muda, termasuk remaja-remaja. Mungkin itu hasrat YB dengan timnya, dan saya mengatakan tadi, ya, tujuan beliau memang satu tujuan yang ada kebaikannya. Tetapi disebabkan ia melibatkan ziarah kepada tempat sembahyang, dan ia bukan sekadar pergi untuk meninjau bangunan. Kalau pakar-pakar bangunan pergi ke tempat-tempat sembahyang pelbagai agama, nak memeriksa bangunan dalam aspek keselamatan, itu isu lain. Tapi yang kita bicarakan bukan begitu. Yang kita bicarakan ialah anak-anak muda pergi menziarahi tempat-tempat agama ini dan untuk mempelajari sesuatu. Dan kita tahu kalau kita pergi ke gereja sebagai contoh, fokus sekarang tentang isu gereja. Kalau kita pergi ke gereja sebagai contoh, gereja ini lambang keagamaan. Dan yang keduanya, gereja melambangkan suatu kepercayaan. Sama juga katakanlah akhirnya diledakkan pula untuk menziarahi tempat-tempat sembahyang agama lain. Dia lambang keagamaan. Dan dia juga lambang kepercayaan. Maka bila kita melibatkan terutama orang Islam dengan sesuatu yang ada berkaitan dengan keagamaan dan kepercayaan, saya rasa, pandangan saya, we must be extra careful. Kita kena lebih berhati-hati. Sebab yang pertama, YB, dunia sekarang bahasanya di sudut keagamaan ialah pluralisme. Bahasa dunia sekarang secara umumnya boleh sebut tentang keagamaan, pelbagai agama, maka nadanya adalah menjurus kepada pluralisme. Pluralisme artinya semua agama ini baik.
Jadi semua agama ini sama. Cuma pendekatan untuk beragama itu berbeza, tapi semua agama adalah sama. Dan aspek semua agama adalah sama dalam Islam, ia suatu kenyataan yang salah. Oleh sebab bahasa dunia lebih kurang begitu sekarang, sebab itu tidak terkejut. Janganlah terkejut bila orang Islam rasa bimbang dengan ziarah untuk mengenali agama lain itu dilakukan di Malaysia. Kebimbangan itu ada asasnya. Sebab begitu meledaknya, artinya religious pluralism, iaitu pluralisme dalam beragama ini di dunia sekarang, yang melihat agama itu sama. Sebab itu saya merasakan yang lebih penting bukan ziarah itu. Menurut saya punya cadangan tidak perlulah dibuat begitu. Tapi yang lebih penting ialah pendidikan agama yang betul, dan itu yang sering kita lakukan dalam kelas Dr. Daniel sendiri. Pendidikan agama yang betul tentang melihat isu kepelbagaian agama ini, dan penghujungnya adalah menekankan tentang keharmonian, menekankan tentang toleransi dan sebagainya. Sebab toleransi dalam Islam, dia ada beberapa penekanan. Sebagai contoh, bila saya mendidik anak-anak muda tentang bagaimana kita bertoleransi dengan orang Kristian, saya tidak membawa mereka kepada gereja, tidak perlu. Tidak perlu. Tapi saya mendidik mereka untuk faham, pertama sekali, dalam aspek toleransi dengan Kristian ini, pertama sekali ialah kita beriman dengan Nabi Allah Isa alaihissalam. Jika mereka panggil Nabi Allah Isa itu Jesus, Jesus itu bagi mereka Nabi Isa, kita beriman dengan Nabi Isa alaihissalam. Kita muliakan Nabi Allah Isa. Malah kita muliakan ibu Nabi Allah Isa, iaitu Maryam, yang mereka panggil beliau sebagai Mary. Kita muliakan mereka berdua ini. Kita muliakan keluarga mereka yang Quran sebutkan sebagai Ali Imran. Surah nombor 3, surah Ali Imran, yang ada berkaitan dengan keluarga, yang ada berkaitan dengan Mary, ada berkaitan dengan Maryam, yang akhirnya ada berkaitan dengan Nabi Allah Isa alaihissalam. Kami mendidik orang Islam untuk memuliakan Nabi Isa, untuk memuliakan Maryam, Mary, untuk memuliakan keluarga mereka. Dan ini merupakan penekanan agama. Itu yang pertama. Dan yang keduanya ialah kami juga akan mendidik orang Islam untuk mengatakan agama Kristian terbabas daripada apa yang Nabi Isa ajar. Ini penting untuk Wahabi dan semua faham. Bahawa bila kami sebut toleransi, bukan kami nak mengatakan Nabi Isa itu anak Tuhan, kita terima saja. No. Kami tidak percaya dengan semua itu. Kami anggap kenyataan bahawa Nabi Isa anak Tuhan itu sesat. Lagi menyesatkan. Dan konsep Tritunggal yang ada berkaitan dengan anak Tuhan dan sebagainya adalah sesat, lagi menyesatkan. Maka ini toleransi orang Islam. Toleransi yang menegaskan perkara yang berkaitan dengan akidah kepercayaan tidak ada tolak ansurnya, terutama dalam bab menjadikan Rasul sebagai anak Tuhan, tidak ada toleransinya, tidak ada tolak ansurnya. Maka itu kami ajar. Sama juga jika nak pergi ziarah tempat sembahan yang ada patung-patung berhala. Itu agama orang lain, silakan. Tapi kami tidak akan ajak anak kami pergi ziarah tempat yang ada patung-patung berhala sebagai sembahan. Sebab kami mengajar anak-anak kami, agama mengajar kami mengatakan ini semua sesat. Patung-patung berhala ni bukan Tuhan. Sesat, lagi menyesatkan. Maka tidak perlu kami pergi untuk melihat dan mendengar, sebab pendirian kami tak akan berubah. Begitulah kami. Tapi akhirnya kami akan mengatakan bahawa kita ada pendirian kita. Nabi Isa bukan anak Tuhan, patung-patung ini bukan Tuhan, ini semua kesesatan, kepercayaan ini sesat. Itu bahasa kami. Itu bahasa kami. Tetapi jangan diganggu mereka untuk melakukan apa yang mereka percaya. Gereja-gereja jangan dikacau. Jangan dikutuk Tuhan-Tuhan mereka. Jangan dimaki hamun agama mereka.
Itu Islam kami ajar di sudut akhlaknya, iaitu silakan anda dengan kepercayaan. Tak perlu ajak kami bersama. Tak perlu ajak kami dalam upacara penyembahan you all. Tidak, kami tidak boleh pergi, dan kami tidak mau pergi, dan kami tidak boleh pergi. Tapi cukuplah kami mendidik dan mengatakan, kamu sila dengan kepercayaan kamu. Kami tidak akan mengganggu kamu. Takkah itu cukup baik? Takkah itu cukup baik? Di Malaysia, siapa yang ganggu gereja-gereja? Jika diganggu, mungkin mereka telah melanggar undang-undang dan sebagainya. Tapi kalau dibuat cara betul, kita tak kacau. Silakan. Tapi kami tidak akan pergi ke tempat penyembahan anda, dan kami tidak akan bersama-sama dalam upacara dan sebagainya. Dan yang penting ialah sikap kami betul terhadap anda. Kami tidak akan ganggu gugat anda, kami tidak akan maki hamun anda, kami akan bertemu anda di mana-mana pun dengan senyuman, kami akan mengucapkan kebaikan bagi kamu. Dan harmoni tak Malaysia dengan itu? Saya rasa harmoni. Harmoni, walaupun saya tak pergi ke gereja. Saya tak bawa anak saya pergi ke gereja. Tapi bukan tak boleh pergi langsung. Mungkin orang-orang tertentu, kadang-kala mungkin orang yang mengkaji bab perbandingan agama. Rakan-rakan saya yang memang mengkaji Bible dan sebagainya, dia dah sampai ke tahap ilmuwan. Dah sampai tahap scholar. Dia sudah mendalami Quran. Asas Islamnya kuat. Maka dia nak mendalami tentang agama lain, dalam aspek perbandingan agama, agar bahan ceramahnya betul, maka dia mungkin pergi gereja, jumpa padri dan sebagainya. Itu pengecualian. Tapi anak-anak kami, saya rasa nak dibuat ziarah ke gereja tidak perlu. Syed Saddiq nak buat program itu, saya rasa tak perlulah. Tak perlulah kita nak buat sampai begitu. Lebih baik kita buat program untuk memahamkan anak kita terhadap Islam, terhadap akhlak Islam. Itu lebih utama. Sebab jika anak-anak kita faham Islam dan berakhlak dengan akhlak Islam, non-Muslims, you all selamat. Sebab dalam Mumtahanah ayat 8 dan sebagainya, Allah mengatakan, tidak ada salah bagi kamu untuk kamu buat dua benda. Buat kebaikan dan bersikap adil terhadap kafir, non-Muslim yang tidak memerangimu dan tidak menghalaumu dari kampung halamanmu. Jadi orang bukan Islam yang tidak memerangi kami dan tidak menghalau kami dari kampung halaman kami, kata Allah dalam surah Mumtahanah. Ini yang saya gunakan untuk ajar anak-anak saya, untuk mengajar masyarakat di Malaysia. Allah berkata, jika non-Muslim tidak memerangimu, tidak menghalaumu dari kampung halamanmu, maka kamu buat dua benda pada mereka. Antabarruhum, buat baik pada mereka. Buat baik terhadap non-Muslim yang tidak memerangimu, tidak menghalaumu dari kampung halamanmu. You tak perangi kami, you tak halau kami dari kampung halaman kami. Islam ajar kami untuk buat baik pada you. Ini ayat Allah. Dan waktu qasitu ilaihim, dan berlaku adil. Be just to you. Ayat Quran. Bro, sis, ayat Quran ajar kami untuk buat baik pada kamu, bersikap adil pada kamu. Itu sudah mengharmonikan. Saya rasa penekanan itu lebih pentinglah, supaya umat Islam faham dengan akhlak Islam yang betul, dengan ilmu yang betul, dan memberi ruang pada kepelbagaian agama wujud di Malaysia dalam batas-batas undang-undang yang ada. Sudah mencukupilah, tak perlu pada ziarah gereja dan sebagainya. Tapi jika orang nak ziarah masjid, you are welcome. Jika non-Muslim nak ziarah masjid dengan tangan terbuka, you are welcome. InsyaAllah.